laksanakan tuntutan jiwa, bermusafir perjalanan, luaskan pandangan saudara, bermusafir perjalanan, kenalah Tuhan Maha Pencipta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukur pada Allah SWT. Hari ini Pak Haji bersama dengan Bapak Ibu belajar tentang ilmu pengobatan herba. Di samping itu kita kena belajar juga tentang tanaman-tanaman untuk jadi tanaman sihat, makanan sihat untuk kita. Kita hari ini berada di tempat, di tapak penanaman pisang tanduk di Kampung Selamat, Pulau Pinang. Masya Allah ya, kalau nak diceritakan bahawa alam tanam-tanaman ini sama seperti alam tubuh kita juga. Ya, yang perlu asasnya ialah tanahnya itu mestilah tanah yang berkualitas, tanah yang hidup, bukan tanah yang mati. Sama juga dengan tubuh badan kita. Kalau alam ini, buminya itu adalah tanah. Begitu juga tubuh badan kita, alam tubuh kita itu adalah tanah. Maka harus tanah itu bisa menumbuhkan tanam-tanaman, bisa menumbuhkan zat pemakanan. Kalau tanah itu rosak, pohonnya tidak mau tumbuh. Cuba lihat pohon pisang ini. Pak nak tunjukkan. Dulu kawasan ini tidak mau tumbuh. Apa juga ditanam tak mau tumbuh. Tanam tebu tak tumbuh, tanam apa jugalah, macam-macam tanaman yang telah dicoba tak tumbuh. Sebab apa? Tanah itu mati. Begitu juga dengan tubuh badan kita. Kalau tanah itu mati, tubuh badan kita itu mikroorganisme ataupun mikroflora itu mati, berartinya bagaimana nutrisi yang kita akan bagikan itu tidak boleh berfungsi. Macam juga contohnya pokok pisang ni. Kalaulah Pak Haji berikan nutrisi apa juga, organik ke, tak organik ke, tapi pohon tak mau besar. Jadi kalau kita tengok ni, cuba tengok daunnya bagus, daunnya besar, cuba tengok besar-besar ni sebagainya. Sebab apa? Sebab makanannya sempurna, lengkap yang diambil di bawah. Jadi ini menunjukkan bahawa tubuh badan kita yang sihat itu perlu kepada mikroflora. Yang pertama, apa yang Pak Haji lakukan? Cuba lihat ni. Ini ada sambungan. Sambungan itu disambung, cuba lihat ni. Pertama sekali Pak Haji buat drip. Ini dia drip. Drip pula ni sprinkler. Buat sprinkler dulu. Buat drip, buat sprinkler. Kita sprinklerkan air itu di atas bumi ini, biar bumi ini hidup. Selepas beberapa bulan baru kita menanam dengan pisang. Baru pisang kita dapat berkembang dengan begitu baik. Cuba tengok dekat sini. Pisangnya berkembang dengan begitu baik sekali. Kerana dia tumbuh di atas apa? Di atas tanah yang berkualiti. Begitu tubuh badan kita kena ada mikroflora yang cukup, bakteria yang baik yang cukup. Kalau tak ada cukup bakteria, makan herba itu orang selalu kata, saya makan herba Pak Haji tak berkesan. Tapi kalau sudah bagus bakterianya, good bakterianya itu, makan herba sedikit saja sudah memberikan kesan. Ada orang pula memberi alasan di dalam herba ni ada bahan aktif yang sedikit, ingredientnya yang sedikit, bagaimana bisa untuk merawat tubuh badan manusia. Sebab tu orang lebih suka kepada kimia. Sebab kimia ambil sedikit boleh berkesan. Soalannya bukan sikitnya aktif ingredient, bukan. Tetapi soalannya tubuh badan kita itu sikit atau banyak bakteria yang baik, good bakteria. Kalau bakteria itu banyak, berarti sedikit sudah mencukupi. Kalau bakteria itu tidak bagus, tubuh badan dalam kondisinya asam yang tinggi, makan banyak pun tidak berfungsi. Jadi itu asas dia. Jadi apa yang Pak nak tunjukkan sini adalah asas. Tengok pokok-pokok ni sudah cantik. Kalau dulu tak mau naik dia, rendah-rendah begitu sebagainya. Sebab buminya itu ada bermasalah. Begitu tubuh badan kita, ketika kita mengambil herba, tak mau berfungsi. Sebab apa? Tidak ada good bakteria. Jadi oleh sebab itu kita harus mempelajari daripada ilmu soil science, sains tanah. Kerana ini adalah asal kejadian kita. Ini datang daripada kita. Kita datang daripada tanah ini sebagainya. Jadi akhirnya akan melahirkan buah. Ini buahnya boleh kita lihat. Masya Allah ya, buahnya.
Ya, buahnya walaupun kita tidak banyak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Boleh jadi sampai 11 dan sebagainya. Tetapi kita menghasilkan buah kualiti yang sangat berkualitas. Jadi yang dikatakan pengobatan herba itu atau herba yang baik, produk yang baik harus daripada awal, harus daripada tanaman awal. Ya, kita tidak boleh ambil tanaman buah-buah yang ditanam menggunakan pupuk kimiawi. Kalau pupuk kimiawi yang digunakan, maka hasil krepek pisangnya itu tidak menarik, tidak bagus dan sebagainya. Itu yang kita harus lihat ya, bahawa tanah itu asalnya. Kita bermula dengan tanah. Jadi tanaman-tanaman di atas tanah itu lah yang akan memberikan kesan kepada tubuh badan kita jadi sihat ataupun tidak. Jadi oleh sebab itu adalah merupakan salah satu konsep pemeliharaan tubuh dengan memelihara bumimu, memelihara tanamanmu supaya dia mendapat sumber nutrisi yang melengkapi bagi tubuh badan kita. Jadi kalau begitu kita tengok pohon. Kalau pohon ini kita nampak dia subur, kita jadi subur juga makan buahnya. Kalau tengok pohon itu tak subur, kita makan pun tak jadi subur. Ya, di mana kekuatan sesuatu herba bergantung di mana tanahnya tumbuh. Tanahnya tumbuh itu, tanah di tempat ia tumbuh itu mengandungi nutrisi atau tidak? Satu. Tapi kalau mengandungi nutrisi tapi tak bisa diserap, malabsorption, apa artinya? Jadi pohon ini harus juga diberikan pupuk supaya membolehkan dia mengambil nutrisinya itu. Maka pupuk itu dinamakan sebagai hormon. Jadi ada herba-herba yang bersifat hormon. Alhamdulillah, syukur. Jadi oleh sebab itu maka yang Pak Haji nak sebutkan, ini adalah di antaranya. Bila kita tengok pisang, pisang adalah salah satu daripada pengobatannya. Selain daripada ini, batang pisang kita buat POC, itu akan kita ceritakan. Kulit pisang ini sangat baik. Kulit pisang apapun, ambil, rendam kulit pisang lebih daripada 3 hari, 5 hari rendam. Air kulit pisang tu jadi pupuk yang baik untuk kita siram. Untuk kita siram tanaman. Kulit pisang saja. Jadi kalau kita buat krepek pisang, maka kulit-kulitnya itu kita jangan kita buang. Kulitnya itu jadi sumber pendapatan. Yang kedua, kalaulah kita guna pisang yang muda ini, yang masih spurt, masih kelat, dia obat untuk penyakit DM, penyakit kencing manis, boleh buat bubuk, buat serbuk, boleh minum, jadikan sebagai obat. Jadi kalau begitu, kita boleh juga memproses daripada pisang ini dijadikan sebagai bubuk untuk DM, untuk penyakit kencing manis. Tapi syaratnya apa? Ada syarat. Ada syarat. Bagaimana kita dapat untuk menurunkan kadar gula yang begitu tinggi? Pisang, serbuk pisang mesti ambil bersama dengan madu kelulut. Madu kelulut di awal pagi. Makan bersama dengan makan bersama dengan pisang, bubuk pisang, serbuk pisang. Kalau sewaktu Pak Haji pergi ke Yaman dulu, Pak Haji melihat bagaimana orang-orang di Yaman selalu makan pisang masak dengan madu. Dia ambil madu itu, disalutnya, dicicah-cicahnya itu, dia makan bersama dengan pisang. Itu Masya Allah. Kalau kita panggil pisang salai lah, pisang kita itu sebagainya. Pisang salah satu menghidupkan mikroflora dalam tubuh badan kita. Kalau anak itu kecil, tak mau membesar, maka ada dalam pisang. Pisang itu dihidupkan, lalu diberikan bersama dengan madu, bersama dengan bawang putih. Ada dua itu, madu dan bawang putih. Bila dicampurkan dengan pisang, dia menumbuhkan 400 kali lipat mikroflora dalam tubuh badan kita. Lihat pisang begini yang tak hidup di kampung selama ini, dengan izin Allah, dengan kita meletakkan sprinkler, air yang kita semprot itu ialah air POC, maka hidup semulalah pohon-pohon ini menjadi hutan pisang. Sepatutnya satu tempat ni ada 1, 2 saya biarkan, tapi ini tempat research kajian. Cuba tengok. Pak Haji kekalkan di sini. Minta pisaunya. Kita cuba kita lihat di sini. Ya, cuba kita lihat anak-anak kannya.
Okey, kita dapat lihat anak-anakannya bukan satu tapi banyak, bukan dua, bukan tiga tapi banyak. Ini orang kata kenapa tinggal banyak-banyak ini? Kenapa harus tinggal banyak? Kenapa tak tinggal satu untuk besar? Memang sengaja Pak Haji tinggal banyak untuk nak ambil bibitnya, untuk dibiarkan di tempat peternakan, tempat penanaman yang kedua, iaitu di Yan Kedah, insya-Allah. Jadi mulai hari ini di tempat ini dikenali sebagai pusat latihan pertanian Kampung Selamat. Masya Allah, Kampung Selamat ya. Tengok ya. Silakan. Nah itu caranya. Nanti yang ini, yang mati-mati ini dibersihkan. Ya, pokok yang mati ini dibersihkan. Begitu boleh nampak. Ya, biar ada ventilation. Biar jangan ada kawasan tak kena angin. Itu ventilation. Begitu. Nanti kalau tumbuh subur lagi, anak-anak ini, anak-anakan ini dibawa pindah lagi. Kita tak perlu lagi membelinya. Dan ini jangan dibuang, dipotong-potong-potong, diberi makan kambing. Tempat peternakan kambing kita di Pokok Sena. Pokok Sena, nanti Pak Haji bawa. Di mana kesemuanya dihimpun, dipecah-pecahkan, dibuat makanan untuk kambing. Masya Allah ya. Tengok ya, apa yang macam tu. Kalau kita tak bersihkan begini, tempat ini mudah terkena serangan virus. Pada musim yang lepas, ramai sekali penanam-penanam pisang yang pisangnya kena virus. Apakah di tempat Pak Haji tak kena virus? Kena virus juga. Tapi kita lakukan treatment dengan cepat, menggunakan injection di batang ini sehinggakan dia pulih semula. Menggunakan antivirus yang kita ada. Jadi oleh sebab itu antivirus yang kita ada itu baik untuk manusia, baik untuk haiwan, baik untuk ternakan. Sebab itu kita boleh menguasai dalam bidang peternakan, penanaman, tumbuh-tumbuhan dan juga dalam bidang apa juga dalam yang bernama pertanian apabila kita menguasai tentang antivirusnya. Kenapa udang mudah mati? Kenapa ikan mudah mati? Kenapa pohon mudah mati? Kerana ada virusnya. Kerana ada amonianya. Bagaimana kita menternak ayam yang mana tinja kotoran ayam itu tidak mengeluarkan amonia yang kuat dan ayam kita tak mati dengan izin Allah bawah daripada 4%, mungkin tengah bawah pada 2%. Alhamdulillah. Dan hari ini kita harvest lagi. Kita ambil lagi ayam di Kampung Selamat. Mari kita sama-sama kita lihat peternakan ayam di Kampung Selamat. Sebelum itu ni bersama kita dengan GM kita, Encik Idham yang menguruskan di Kampung Selamat ini bersama dengan Pak Mukmin. Ayo, mari kita lihat, insya-Allah.
apabila kita menanam pisang, maka di antara pisang itu kita menanam pokok ketum ayam. Pokok ketum ayam ini tujuannya adalah antibiotik, sumber protein kepada ayam. Bila ayam yang kita makan itu sihat, maka orang yang makan ayam itu sihat. Ayam sihat, orang makan sihat. Hari ini orang makan ayam jadi gatal, jadi sakit. Jadi jangan makan lagi ayam kimia, makan lagi ayam yang ada organiknya, ada herbanya, insya-Allah. Bukan takat organik tapi herba. Itu dia antaranya. Mari kita lihat sikit pokok ketum ayam itu. Lihat. Begitu juga di antaranya kita menanam juga dengan ubi kayu, ubi singkong. Di antara pisang ni ditanam dengan singkong. Dan di antara itu juga, ini dia. Pak Haji boleh lihat daripada sini, boleh lihat daripada sini. Pasal sini. Okey, ini dia namanya pokok ketum ayam ni. Ini masih lagi belum banyak ditanam di sini. Sampai kita dapat menghasilkan hasil inilah sumber protein kepada ayam. Ya, supaya ayam itu sihat. Protein itu sebenarnya kalau kita belajar, protein itu boleh menyebabkan besarnya suatu ketumbuhan, fibroid dan sebagainya. Protein. Sebab tu orang kata bila kita makan, kita ada sakit, jangan makan ayam. Sebab ayam itu sumber protein. Protein membesarkan lagi dia punya ketumbuhan. Tapi kalau protein itu terbina daripada herba, protein itu akan jadi obat untuk menghilangkan ketumbuhan, menghilangkan penyakit sebagainya. Okey, kita lihat nanti insya-Allah. Ada juga di sini yang telah kita cuba untuk menghasilkan ini, boleh ambil foto kat balik ni, untuk menternak ikan puyuh ya, ikan puyuh. Masya-Allah ya. Jadi di sini ada peternakannya. Okey, kita langsung buat dulu. Peternakan, salah satu daripada konsep peternakan di bawah bumbung terus saja. Dan hari ini sudah harvest. Ayamnya besar hampir 1.7 kilo ke 2 kilo besarnya. Boleh ambil dalam masa 35 hari. Boleh kita videokan sikit di dalamnya itu. Kemasukan ayam pada hari ini. Ini ada ayam yang kita masuk pada hari ini. Nampak ada ayamnya. Ini ros ya. Alhamdulillah kita boleh tengok bagaimana ayam ros ini pada warnanya itu nampak seperti ros juga. Dinamakan ayam ros. Insya-Allah. Okey, kita lihat ini di bawah tempat peternakan. Hanya menggunakan chamber saja.
Jadi pada waktu petang dibuka supaya jangan panas. Waktu kecil kita tutup supaya dapatkan suhu yang baik, yang stabil. Ini dia konsepnya, kontrol air. Kontrol air dengan secara otomatis. Ya, otomatis kita buat untuk kontrol airnya. Untuk makanannya. Ini dia anak-anak ayamnya. Boleh tengok, oh bukan main. Elok lagi anak ayamnya ni macam ayam hiasan. Oh jenis skop ya, bukan rose, jenis skop. Maaf ya, jenis skop. Alhamdulillah, Masya Allah ya. Kita boleh lihat di sini. Ya. Jadi kita tengok bagaimana dilepaskan di situ. Dalam hari yang pertama sampai hari ketiga minumnya adalah air gula merah supaya anti stres, supaya hidupnya lebih baik. Dan alhamdulillah ya, kita lihat di sini penjagaan mesti bersih, air mesti cukup. Ya. Oh hati-hati nanti terpijak nanti. Ya ini dia. Wah, ayam ni dia tak takut kat orang ya. Dia kejar kita. Itu dia yang antaranya. Masya Allah ya. Itu dibuat sedikit daripada diberikan makanannya ya. Airnya daripada air gula merah. Ya. Dan ya kita semprot dengan POC supaya jangan ada bau lalat dan sebagainya untuk anak-anak ayam ini jadi sihat. Itu di antaranya. Jadi ya, apa yang Pak Jilak sebutkan ini bahawa ayam ini harus diberi makan dengan herba juga, kunyitnya, pokok ketum ayamnya itu dimakan supaya jadi ayam herba, ayam radik, ayam brand radik. Frozen food Pak Haji, insyaAllah siapa lagi yang belum lagi menjadi stokis, ayo mohon segera. Jadi itu dia antaranya, kita lihat. Masya Allah, simple saja dapat peternakannya. Ya, yang lebih penting iaitu kita semuanya happy ya, happy. Ayam pun happy, bunyinya macam muzik angklung di Jogja. Dengar bunyi angklung Jogja. Teringat kita main angklung dekat Patisari dulu pula. Teringat yang tu pula. Masya Allah ya. Ini dia. Jadi menyanyikan sebuah lagu ayam sendiri, lagu ayam oh ayam. Nanti saya Pak Habib menyanyikan lagu ayam oh ayam, ikan. Jadi Masya Allah itu yang antaranya. Kita ialah apa yang kita makan. Kalau kita makan ayam sihat, kita jadi sihat. Kita makan ayam tak sihat, kita tak sihat. Banyak orang makan ayam, alergik, gatal, semuanya macam-macam sebagainya. Ini ayam sihat, ayam herba, ayam makan herba. Kita herba penawar Al-Wahidah sudah berdiri lebih daripada 20 tahun. Jadi oleh sebab itu jangan fikir kalau kita sakit kita cari obat, kita cari makanan. Sakit cari makanan. Kerana makanan itu menjadi obatmu. Apa yang ada dalam piring makanan kamu, itulah obatmu. Itu di antaranya. Yang penting ya, kita harus berjalan hati-hati. Takut ni pijak ni, satu ekor ni pun dah 3,500 lebih ni. Ya. Oh, ini kita pakai heater. Heater ini kita tidak guna lampu guna untuk bagi dia terang-terang boleh makan. Tapi heater untuk dapatkan ayam yang sihat dia harus kurang bulu. Kalau banyak bulu, berarti dia dingin. Bila dia dingin, dia kurus. Kurang daripada 1,5 kilo satu ekor. Tapi kalau dia gemuk mendapat heater, Masya Allah. Soalannya, kenapa ayam berbunyi? Kenapa ayam bising? Soalannya, ini dia akan dijawab oleh Pak Mukmin. Ini dia Pak Mukmin yang bersama-sama dengan kita. Alhamdulillah, seorang pengurus sukses yang akan mengembangkan projek ini di Indonesia, insyaAllah. Ya, silakan kita dengar sikit komentar Pak Mukmin. Kenapa ayam boleh jadi bising? Silakan. Ayam ini disebabkan karena masih dalam perjalanan, jadi dia perlukan minum. Jadi masih dalam kepanasan yang terlalu tinggi, jadi dia perlukan minum, maka dia mengeluarkan banyak suara. Nanti kalau dia sudah minum gula merah, sudah makan, insya Allah dia tidak akan bersuara lagi. Insya Allah kita tunggu dalam masa 3-4 jam lagi, insya Allah dia tak akan bersuara lagi. Karena dia masih haus dengan lapar, maka dia berbunyi. Sama seperti anak bayi, kalau lapar dan haus dia akan menangis. Begitu juga dengan anak ayam. Sekian, terima kasih.
Ya, itu dia Pak Mukmin ya. Dia kata macam dia ada anak juga ya, anak dia menangis. Nangis berarti lapar. Suara anak itu makna pada ibu. Ya, hanya ibu saja yang mengetahui maknanya. Begitu juga dengan peternak ayam ini. Dia faham tentang kenapa ayam ini berbunyi. Kerana dahaga perjalanan jauh baru sampai. Masya Allah, Masya Allah. Jadi kita bersyukurlah ayam jenis cock ya, bukan jenis roast tadi. Jenis roast belum ada lagi di sini. Nanti insya Allah kita kembangkan lagi. Okey, kita ke hadapan sana. Ayo kita madukan riyadhah. Ini sudah tak riyadhah pun sudah berkeringat dan sebagainya ya. Kalau riyadhah lagi Masya Allah. Ayo kita ke sana. Ya, di antara pisang juga kita menanam betik sekaki ya, betik sekaki. Ini baru saja dalam penanaman kita, betik sekaki. Yang masih kecil lagi, ada yang mati, ada yang baru ditanam. Ini ada besar sikit. Insya-Allah nanti akan jadi tempat pengeluaran betik sekaki juga. Karena betik sekaki ini adalah makanan kepada ayam, antibiotik. Ayam di sini mendapat bekalan antibiotik alami yang cukup, yang banyak sekali. Masya Allah, Masya Allah. Ya. Di sini boleh kita lihat juga di hadapan ini. Okey, nanti kita adakan sikit riyadhah di bawah pohon ini. Insya Allah kita adakan sikit riyadhah. Insya Allah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, daripada yang ini maka kita buat begitu. Ayunkan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, kemudian atas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey. Dah. Lepas begitu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Begitu. Startnya cukup bagus. Itu 1, bukan? Itu dulu. Okey, gitu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, biar dia hilang lenguh ke sini. Satu lagi, putarkan tangan begitu pula. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey. Kemudian lagi di depan. Okey. Buka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nanti. Okey, depan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ya, dibuat sampai 10 kali ya. Begitu 10 kali. Baik. Kemudian di sini terpegang. Okey, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ya. Kemudian luruskan badan. Tarik nafas. Tarik nafas. Tarik nafas. Ya, okey, sambung lagi. Putar yang sebaliknya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ya, tarik nafas. Pegang di sini, tunduk 1. Jangan bagi kaku bahagian pinggang.
2, perlahan. Ya, buka sikit kaki. 3. Okey, 4. Okey. 5. Okey. 6. Okey. 7. 8. 9. 10. Ya, alhamdulillah. Itu dia punya step yang seterusnya. Kemudian step yang seterusnya, ulurkan tangan depan, tarik nafas. Lepas. 1. Lagi. Lepas. 2. Kemudian lepas. 3. Sampai 10 kali. Baik. Yang ke-11-nya seperti apa? Yang 11-nya ialah kena kita begini. Lihat ya, lihat kita punya begini. Tangan kita diangkat 2 begitu. Dia angkat begitu 2. Kalau tadi kita tarik begitu ya, kali tidak. Tangan itu diputarkan. Diputarkan begitu. Tarik apa? Lepas. Itu. Masa buka ni tarik nafas. Lepas. Ya, itu. Okey, gitu. Tahan sini sebentar. 1, 2, 3. Lepas. Itulah dia setnya seterusnya. Kita sambung lagi pada besok hari, InsyaAllah, bersama dengan Kembara Herba dan mempelajari pertanian. Bagaimana beritahu kepada aku apa yang kau makan, saya aku beritahu apa penyakit kamu. Itu dia. Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.